Rhaglen gyntaf, rhif 81. Pan law bod tymor yn ei dro, rhyfeddu nawn ac allu'r iôl, yn creu amrywiaeth rhyw a hyd, ar faes y mynydd tir ar ôl. Diolchwn am y gwanwyn gwyrdd yn deffro'r byd dros trwmwys pryd, a chyffro'r werth yn dweud wrth bawb fod at gyfodiad yn y tŷ. Ac yna'r haf a'i ddyddiau'n wyn, yr wybredd las a'r hael i'w ben, a chlywyr hyfryd chwerthu'n plant yn atsau eto hyd yn en. A phando'r Hydref yn ei lwysg a'i law yn curo dail y coed, cael brofi cyfoeth cnwd y maes eleni eto yn erioed. Ac bod hi'n y geia'n oer a mantech wen yn cuddio'r cael, codforwn eto rhyfeddwyr amrywiaeth byd y crewr mawr, i 81. Daw darlleniad o lyfr pregethwr. Pennod 3, adnod 1 i 8. Y mae tymor i bob peth, ac amser i bob gorchwyn dan y nef. Amser i enni, ac amser i farw. Amser i blannu, ac amser i ddifreiddio hyn y blanwyd. Amser i ladd, ac amser i iachau. Amser i dynnu lawr, ac amser i adeiladu. Amser i wylo, ac amser i chwerthu. Amser i alaru, ac amser i ddawnsio. Amser i daflu cerrig,
ac amser y casglu. Amser i gofleidio ac amser i ymatal. Amser i geisio ac amser i golli. Amser i gadw ac amser i daflu ymaith. Amser i rwygo ac amser i drwsio. Amser i dewi ac amser i siarad. Amser i garu ac amser i gasau. Amser i rhyfel ac amser i heddwch. Gweddill. Holl alluog a thragwyddo'r ddew. Llawen hawn heno y mawredd dy gariad, a llawnder dy ddarpariaeth. Daethom ynghyd wedi ein hamgylchynu gyda ffrwyth dy greadigaeth, ac amrywiaeth gyffoethog a digonol cynheuaf arall. Derbyn ein haddoliad, am i ti roi a chynnal fywyd, am gysondeb y tymhorau, am batrymau reolaidd dydd a nos, am gyfoeth rhyfeddol ein byd. Derbyn ein moliant am lafur dynol sy'n rhan o'r cynheuaf, am y paratoi ar hau, am feithrin y blanhigion a'r tyfiant, am y cyneuafu a'r paratoi er mwyn dosbarthu, am y cludo a gwerthu. Dragwyddol fyw, diolchwn dy fod yn caniatáu i weithio lawn llaw ar thi, yn hyrwyddo ac yn casglu o ffrwythlondeb dy greadigaeth. Helpa ni adnabod y cyfrifoldeb sydd ynghlwm â hyn, ac i fod yn stiwardiaid ffyddlon o bopeth ar ofaist. Boed i'n bywydau ynghyd â'n geiriau, estyn i tifoliant llawen ac addoliad o'r galon. Dduw'r bywyd, creawdwr pob beth sy'n bod, ac a fi, ac a fydd. Diolch i ti am ein byd gyda'i amrywiaeth cyfoethog a rhyfeddol. Am dy rodd o fywyd yn cael ei adnewyddu'n gyson, gan dy law gariadlon. Am bopeth a wnaethos ti dyfu ac i ffynnu o'n gwmpas. Am bopeth sy'n rhoi bwyd a dillat ac adnoddau helaeth y blaned rhyfeddol hon. Diolchwn i'r sawl rydym yn ei dyled am y cyneuaf hwn. Y gweithwyr ar y ffermydd ac mewn amaethyddiaeth, y morwyr a'r pysgotwyr sy'n mentro'i bywydau ar y moroedd. Y glowyr a'r beirianwyr sy'n sicrhau deunyddiau sylfaenol ar gyfer diwydiant. Y gwyddonwyr a'r technegwyr sy'n helpu i ddatblygu gwell cnydau. Y sawl sy'n cael ei cyflogi mewn siopau a ffatrio, sy'n gweithio mwyn bodloni ein gofynion. Dduw'r bywyd, helpa ni werthfawrogi'r cyfan a wna'r cynifer i ddwy'n ffrwyth dy greadigaeth i ni. Ac addysga ni am y rhan sydd gennym i'w chyflawni i sicrhau fod cenedlaethau'r dyfodol yn medru ei mwynhau yn ei tro. Addysga ni i ddefnyddio dyroglion yn ddoeth, yn gyfrifol, yn effeithiol, gan sicrhau na fydd gwastraffu dianghenraid neu afradu ffôl. Helpa ni gofio'r sawl nad oes iddynt rhan gyfartal y mendithion y cyneuaf. Y tlawd, yn y wynog, y digartref, y gorthrymedig, y sawl a gafodd ei goddiweddyd gan drychineb, a'r sawl a welodd ei cnydau yn methu. Arbed ni rhag y drychineb hunanol, yn ceisio ein cyfforddusrwydd ein hunain gan hepgo'r anghenion eraill. Ysbrydola ni rannu o'n digonedd gyda'r sawl sy'n galw allan am gymorth. Dduw'r bywyd, darperais tu hwnt i'n anghenion, digon ar gyfer pawb ym mhob man i gael digon a mwy na digon. Maddau ni fod rhai yn dal i lwgu, a maddau ni am ein rhan yn hynny.
Ysgoga ni fel y gallom herio gydwybod llywodraethau a chenhedloedd, hyd y dawr amser pan fydd y holl roddion yn cael ei rhannu rhwng pawb. Dduw Drigarog, darperais ti hwnt i'n anghenion eleni eto. Clyma ni ynghyd yn un cymuned ysbrydol, yn un corff Crist, ac yn un teulu ffydd. Offrymwn ein gweddiau i ti, Dduw Dad, o llalluog. Amen. Noswaith dda i chi gyd, a chroeso cynnes i'n Cwrdd Diolchgarwch ni. Mae mor braf gweld chi, mae'n hyfryd cael bod nôl yma unwaith eto yn aelodau ac yn gyfeillion. Croeso cynnes i bob un ohonoch chi. Mae'r Cwrdd Diolchgarwch hyn o'n cael ei recordio gyda llaw ac mi fydd yn cael ei rannu yn y dull arferol i'r rhai sydd yn methu bod gyda ni. Felly llydeinwch y neges i'r bobl hynny a'i cynorthwyo i ddod o hyd i'r recordiad maes o law. Wel, y coeddiadau gyntaf, os gwelwch yn dda, ga i ofyn i chi barhau i wisgo'ch mwgwd tra'n y cwrdd a cadw i ymfellhau yn ystod y cwrdd ac wrth adael y noson, os gwelwch yn dda. Fydd neb yn dod o gwmpas i gasglu, ond bydd y blychau casglu bob ochr os ydych chi'n dymuno cyfrannu ar y ffordd mas. Dydd Sul, mae'n cwrdd nesaf ni, yma y Methel am 10 o'r gloch y bore. Dydd Sul nesaf yr 9 dan ofal y Parchedig Carys. A fydd y cwrdd nesaf fydd gyda ni wedyn ar yr 11 o Dachwedd. Eto am 10 o'r gloch y bore dan ofal Mr Hywel Sleinecker. Roedd na drefniadau cael cyfarfod swyddogion, ond mi fydd hwnna'n cael ei ail-drefnu. Mae'n debyg ar ei cyfriddau maes o law. Mae cwbl o bethau sydd angen i trafod. Mae Cwrdd Diolchgarwch Carsalen os yfori yn orbol tebyg, ac mae yna bregethwr gwadd poblogaidd i gael fyny eto am 7 o'r gloch yng Nghaersalem, fi'n credu. Os rwy'n arall yn moyn cyhoeddi Cwrdd Diolchgarwch tra bod ni wrthi? Di Brydeidiw wedi cael? Tenofio, Cabrero. Manylion i ddilyn, mae'n neis eich gweld chi gyda llaw. Reit, y diolchiadau de, cyn bod fi'n cyflwyno'r pregethwr gwadd. Ga i ddiolch i bawb sydd wedi cymryd rhan heno. Ni wedi gweld Eira a Elin a Elma wrth yr organ, fydd Cerdyn yn cyhoeddi'r emyn ola ar ôl o bregaeth. Diolch i chi gyd am eich cyfraniadau ac hefyd i Cei a'r teulu sydd wedi paratoi'r capel ac addurno ar gyfer y Cwrdd Diolchgarwch ni. Wel, ni'n croesawu heno ein bigerni, sef y Parchedig Carys Hamilton. Croeso cynnes iawn i chi yma i Bethel. Mae'n braf eich gweld chi a diolch i chi am dderbyn ein gwahoddiad ni. Carys, wrth gwrs, yw biger San Patrick yn Carreg, Santiago Coman, Dewi Sant, Llanacrwys, Holl Saint Cellan a'r Santes Fair yn Llanfer Clydogau. Ers fel fach erbyn hyn, fi'n credu, a wy'n mynd yn ôl ffyrhonell eitha diogel fan hyn, sef beth ysgrifennodd Ceinwen a Gream fel un bach amdano chi yn Clonc ac ar Clonc 360. Nawr magwyd Carys ar aelwyd Gristnogol yn un o 4 o blant yn ardal Bromgest. Roedd ei mam yn athrawes yn yr ysgol Sul yn eglwys Sant Ioan Betws-Ifan. Ac roedd y gwasanaeth ar ysgol Sul yn rhan anatod o siliau teulu. A'r pwnc bob silgwyn wrth gwrs yn bwysig. Erbyn hyn, mae Carys yn briod â Robert ac yn fam i Lisa. Oedd yn 11 pan cyhoeddwyd hwn yn y papur bro, mae Sion 12 erbyn hyn. Mis nesaf, oedd yn bod ei gwagos ati. A maen nhw'n byw yn adpar Castell Newydd, ond fe gwelwch chi'n charri yn aml iawn wedi parco tu fas yn ei cerdi yng Nghymru a'r golau ymlaen yn ystydu yn aml iawn a Carys wrth i gwaith fyny. Wel, mae'n hyfryd cael eich croesawu chi i Bethel, ond hefyd i'r glwy.
a'ch gofal droson ni gyd yn mwy Pencarreg. Diolch yn fawr iawn i chi am fod heno ac am baratoi y darlleniadau a'r gweddi hefyd ar yn rhan ni, ac edrych bod i flaen yn eiddgar iawn i glywed eich neges chi yn ein Cwrdd Diolchgarwch chi. Croeso cynnes. Wel, diolch o galon wedi wneud geiriau caredig iawn yn y siŵr bod wedi gwneud yna. Ond wedi bod ma'n oes rhyw blwyddyn a hanner. Mae'r amser yn diflannu o'r gloi. Yn trefnu hyn o siarad yn enw'r tad a'r mab ar ysbryd glan. Amen. Ac a fi yn felly cynta te ddiolch o wylod calon i chi am y gwahoddiad i bod yma gyda chi heno. Mae yn fraint gyrhannu yn eich mawl a chaddoniad. A diolch i chi bobl ifanc, bod eich i gyd yn ifanc, i gyd yn ifanc eich ysbryd, a chi gyd yn ydych yn ifanc. Diolch i chi gyd yn ddod yma heno, ac yn gwneud eich gwaith mor unis. Dolwch ati, chi'n sbesial am yr dyfodol gyda chi yn eich dwylo. A neli at y bobl ifanc gen i wneud heno. Y trefnesydd allan mewn estig yn y rhywle yn ddiweddar ein bod y bywyd yn trio 6 mis o'n bywydau yn aros mewn goleuadau traffig. 8 mis yn agor junk neud. Blwyddyn gyfan yn chwilio beth ni wedi colli. Dwi'n colli bethau weithio. Pedair mlynedd yn neud gwaith tŷ. Felly'n credu byddai'r bod yn cytuno gyda hynna. A 6 blynedd o'n bywydau yn bita. Allai gyfedu hynna yn fod ein dwylo bita tanau bach o beth. A mae amser yn diflannu rhwng ei dwylo neu bob dydd, os na fotio ni. Ond y dweud hynna, mae yna amser i bob peth, ac i ni yn nghanol tymor diolchgarwch yn fuan eitha gawr yn ôl, ac y byddwn yn nghanol tymor y gaeaf a ddadoli wrth y drws unwaith yn traddod. Mae bywyd yn medru bod fel ffair yn diweddau, yn un rhas o un man i'r llall heb fawr o loris. Ar sychder wythnos, bues ein ymweld ar ysgol gynradd Parchedig Carys, a hwlodd i bachgen Parchedig. Ond dim yn wir tra ond ar ddi sy'n i chi gweithio. O, wedd gwyneb yn athrawes wedd yn pictiwr, a funen perthyn tu ôl y masg. I wish oedd yn un meddwl, a wedyn sgol, wel os byddai hynny yn wir, byddai cyfadwn i gael yn mob twll a hanner. Cwestiwn bach arall dwi wedi cael ydy, pan mwyn dau yn newid ei lliw ac wedyn cwmpo'r coed? Cwestiwn da eto, pwy'n wir sydd yn trefnu y pethau yma ac yn trefnu'r byd natur? Ife Duw neu mae'r cwbl yn digwydd wrth patrwm blynyddol? Pan bod pethau gwahanol yn digwydd amserau gwahanol y flwyddyn, a mae'n digwydd ta beth i ni feddwl ac yn moyn, so ni ddim lot o ddewis dros y peth o sef. Meddai'r gwyddonwyr bod eglur had i gael am bob peth sydd yn digwydd, ond dyn nhw ddim yn gwybod y cwbl wedi ni. Gallwn trial deall ac newidau'r gwyddonwyr a wneud y symau sydd yn ddigon teg, ond nid yn nhw sydd wedi trefnu y bydysawd. Yna rhywbeth yn fwy i gael yn dysau. Does ni wedi gweld Duw wedi oed, ond ni'n medru ei deimlo yn cwmpas bob dydd. A dynfonodd Duw ei fab Iesu Grist i'r byd i'n dysgu ni mwy am teyrnas Duw. Ac yn sgil hyn, trwy'r canrifoedd, mae'r pobl yn pallu bod yndo ac yn sgil hyn oherwydd wedi colli ei ffydd. Tybed os gen i chi ffydd, siwt mae eich ffydd chi? Mae llawer o bobl yn y byd sekular a ffydd mewn chwaraeon dygod yma, yn y maes sefydlu, pêl-droed, sgoriau pêl-droed, rhedeg, beicio ag ati. Gallai bod eich ffydd chi mewn byd natur. Ni'n ffyddiog pan blanwn eich yn y gwanwyn, fe fyddwn yn medu pan daw'r Hydref. Ni'n mwyd ffodus yn y wlad yma bod yn gweithio fel yna, ond dwi ddim yna ar draws y byd. Beth fyddai'n digwydd os na byddai'r
os na tyfer clwbiau. I ni wedi mynd i gymeryd pob peth mor gyfetarol yn dynig. A byddwn ni'n troi at Dduw i ofyn i'n pam. Trwy'r o fod, drwy heddwys dyna'r pryd mae rhan fwyaf yn troi at Dduw dwi'n mod yma, pan bod angen help neu ateb i'r rhywbeth sydd yn ein poeni ni. Ond heno ni wedi dod i'r rhoi diolch i Dduw am y cyfan sydd gen i, am yr holl bendithion y gras y cwbl yn ei rhoi i ni mor helaeth bob dydd. Ac awdur geiriau ac benni Hydref Parchedig Carys y Dyfrynnau Solomon, ac mae'n disgrifio'r gylch bywyd i'r dyn. Dwi'n gwybod falle bydd rhai ohonoch chi fel fi yn pentroni beth mae rhai o'n adnodau yma yn ei olygu yn y gerdd hon. Beth yr enghraifft y mae'n ei olygu bod amser i las fel y dywedir yn adnod 3. Beth mae'n ei olygu bod amser i gysau. Nid yw'r Dyfrynnau Solomon am i fi gwneud amser yn y bywydau i las nac amser i gysau. Yn edrych ar bywyd ac yna sylwi. Os edrychwch ar bywyd yn y cyfanrwydd, bod y holl bethau hyn yn ymddangos at un adeg neu llall. Bydd yna amser yn roedd y pethawson y geni. Yna daw amser bydd rhaid i ni farw a gadael at un byd yma. Weithiau byddwch yn plannu coeden efallai, a yna adegau y bydd yn rhaid i chi adroddi'r coeden a'i lawr oherwydd ei bod wedi heiddo ac nid yn drwyth mwyaf. Nid ni sy'n reoli'r amseriad hwnnw. Mae yna amser y mae menwydd yn rhyfela ac yn saethu ei gilydd. Mae yna amser pan mae heddwch yn cael ei ddadfa, ac mae cyn elynion yn sefyll gyda'i gilydd wrth y cenotaph mewn ffordd. Mae yna amser wrth gwrs i godi adeilad. Mae yna amser hefyd pan byddwch yn tynnu'r adeilad na i lawr ac adeiladu rhywbeth newydd yn ei lle. Mae yna adegau i wylo ac amseroedd i chwerthin. Mae yna adegau pan bod hi'n iawn i wylo, a mae yna adegau pan fydd rhaid i chi chwerthin. Mae chwiodd yn amser yn hywir, a dim gwrs rhyw a chwerthin ac yn amser anghywir. Mae yna adegau a laru. A rhan o fod yn ffrind da i'w galaru pan fydd pobl arall yn galaru, ac yn llawenhau pan bod twythau yn llawenhau. A fe wylodd Iesu pan welodd y galwad am drofod eraill dros farwolaeth ei ffrind Lazarus. Roedd Iesu'n wylo ei fod yn gwybod ei fod ar fin codi Lazarus oddi wrth y leidw. A pan byddai gwrthwoliaeth mawr eto fel y dywed yn y ddengir Iwan, a unfed bennod o'r 10. Oedd Solomon yn nodi yn y dadlod yma bod yna amser i Dafydd hefyd ac amser i gasglu hefyd. Efallai bod ganddo mewn cof bennod enwog am ei dad Dafydd ac ysbryd hefyd i wynebu Goliath ac yna taflu Cadeg i'w drechu fel y dywed yn llyfr cyntaf Samuel. Mae Solomon nesaf yn adlewyrchu bod amser i gael ei gofleidio ac amser i beidio a chofleidio. Mae'n amser i gwtio ac amser i beidio a gwneud ni hefyd. Mae angen dangos cefnogaeth i'r rheina sydd o'r cwmpas ac wedyn i ddal nôl pan bod angen y gofod nes beth arnyn nhw. A mae bywyd yn llawn o gyfleoedd i gydio ac i adael fynd. Mae'n amser i rhwygo ac amser i drwsio, amser i fod yn dawyr ac amser i siarad. A dywed i ni llyfr Iago i ni fod yn gyflym i fod rhanundo, ond yn araf i siarad ac yn araf i fideo. Mae'n amser i garu ac amser i gasau. A gall ein swnon falle yn rwystredig i ni, ond diwedd Solomon, os ydym yn casau rhywun gyda'n calon, yng ngolwg Duw, mae hynny fel os byddech wedi ei las. Mae Duw am i ni casau drigioni, ond diddaru beth sydd yn dda. Yn olaf mae'n amser i rhyfel ac amser i heddwch. A mae'r Beibl yn hollol glir am amseroedd rhyfel ac am heddwch, fel y dywed yn llyfr gyda'r Beibl, Genesis. Yn hynod 9, trwy amser cyfamod Duw a Noa wedi'r dilyn.
A mae Duw wedi penodi cylchoedd bywyd dros benni gili. Mae ganddyn o rhyddym ac hefyd lle. Ond dyma mae Solomon yn dathlu trefn a sicrwydd y cylchoedd. Fe'i penodi'r nhw oll ar ddew. Mae hynny'n rhoi ystyr a phwrpas i byd. Mae'n gyferbyniad llwyr i arsylwi ar y cylchoedd o safbwynt cyswl a phrofiad dynol. Mae'n ddirgelwch yn anwedd i'n cyswl ni, ond yn baradocs arwydd teyrnas tragwyddol ddew. Mae ymddiried yn ddwedd yn ein rhagori addyn a'n sicrwydd. Y drwy natur yn gwisgo'r popeth sydd wedi ei benodi ganddo. Mae'n golygu bod gan pethau trw hyd yn oed lle yn hynllun Duw. Dilyniodd Duw y greadigaeth ger farwolaeth. Ond gyflwynodd Duw y posibilrwydd o farwolaeth pan rhoddodd rhyddid i fodau dynol. Fel dywedodd wrth Sara ac Eva am beidio a bwyta o'r ffrwyth poenter wybodaeth y da a strigioni. Ac ychwanegodd ganlyniad fe byddent yn bwyta a byddent yn marw. Ond dywysodd Adra ac Eva farwolaeth, felly yn anffodus mewn farwolaeth bellach yn y rhan o'n bywyd ni. A mae pob gweithgaredd dynol yn wahoddiad gan Dduw i fod yn ddiolchgar. A dyma sylfaen odau i gwynhau bywyd. Dyma'r gwahoddiad i ymddiried yn llawn sofran Duw. Rhoddodd Duw rhyddid i bob un ohono gweithredu ar ei greadigaeth ac i effeithio ar hanes dynol. Pan rydyn ni'n gwneud hyn trwy ffydd ac i ddiddod, rydyn ni'n gyfranogwyr gweithredol gyda Duw. Mi allai'r neges hon o Solomon fod yn fwy canologol, gallwn ymddiried fod pob peth yn wrthosol, gan gynnwys ni, a'n cyfle i ddewis a gweithredu yn y bywyd hwn. A mae Solomon yn tynnu sylw mwyn i ni cael mwynhau ein ffyddion a'n doniau. Mae'n ymddangos bod brydenu Solomon yn awgrymu i mi ddweud, blodeuwch le bynnag rydych wedi cael eich plannu. Blodeuwch le bynnag rydych wedi cael eich plannu. Fel Cristnogion, mae gen i'n fwy o reswm i ddod o hyd i bleser a mwynhad yn ein bywydau. Mae gen i'n i gyd alwad i wasanaethu ble rydym ni. Rydym ni yma i ddefnyddio ein geiriau a'n gweithredoedd, a'n holl rhoddion i anrhyddeddu Duw, ac i rannu'r cariad a'r gras ac eraill ble medrwn ni. Os nad yw'n hagwedd ein geiriau a'n haddewidion yn mynebu parch deial at Dduw, roedd gwbl yn osgodd amser. Rydyn ni'n treddfol yn gwybod bod mwy na byd y synhwyrau yn bywyd a'n bodolaeth ni. Mae Duw wedi plannu'r diogelwch hwn ynom mwyn i ni ei barchu a'i geithio hefyd. Mae dod i berthynas iawn â Duw yn golygu gweld pethau o safbwynt gwahanol, a llawenhau yn rhoddion Duw mewn bodlonrwydd. Mae hyn yn golygu mwynhau y rhoddion Duw gyda Duw yng nghanol y mwynhad, ac y pwyslais yw ein bod ni bod i mwynhau'r bywyd hwn, y bywyd sydd gyda ni nawr. Dim angen i ni boeni am y dyfodol, ond i fyw bywyd i'r eithaf bob dydd tra gallwn ni, a wneud y fwyaf o bob cyfle a ddaw. Toddi'r un meddyliau a geiriau pwerus sy'n i fyw. Ystyriwch anreg bob tymor, anreg y gwanwyd na'r haf, hydref a'r gaeaf. A mwynhewch yr anreg hwnnw bob tro, a diolchwch i Dduw sydd wedi rhoi mor hael i ni. Ac i gloi cofiwch roed y diolch yna bob dydd i Dduw. A gyda ni gyd rhywbeth i ddiolch amdano. Rhwchau'r o ddiolch am ddiwedd y dydd, neu y tychwedd dydd, a chofiwch bod yna amser i bob peth. Wnewch y fwyaf o'r amser, clod a gogoniad diwen o ef. Amen.
Rhif yr ymyn 159. Moli i derm nawn. Byddais eto i ni yn iaf ar fôr a thir. Ein diolch rhwng i ti. Parchwn yr roddion hael sydd yn ein cynnal ni. O diwrnod o'r flwyddyn faith, ein diolch rhwng i ti. Diolch am Gymru'n gwlad, i yw'n cartre ni. Am iaith gros a hanes byw, ein diolch rhwng i ti. Diolch am Iesu Grist, dysgodd ef i ni, i roi fel yr byddai ef, ein diolch rhwng i ti. Derbyn ein diolch am hoi mor hael, a'r blwydd o lliw ein gri. Heddiw gytîn, derbyn ein diolch ni. A tangnefydd Duw gwrth y lliog, y tad y mab at ysbryd glân, y bendith Duw gwrth y lliog, y tad y mab at ysbryd glân, a fo gyda'ch fi oll o'r nos hon hyd byth ythoes. Amen.